Ewo. Ife atọgbu onwe. Nne, oh. So I need to rinse my mouth. Una welcome. Well, Kesolo, why you do us like this now? Una welcome back to the next show. It's sweet. Una welcome back on top the night show. Yes. Now, when, oh, Benita. Yes. AKA Abis, Abis. Go show us how she take dey do her mixing. She don mix these ones already, but she go tell us how she take range, take do the mixing. Ngwa Benita, carry go. Na lemon be this, abi na lime? No, that's orange. Oh. Orange. Yeah, this is grapes. These are grapes. That's cucumber. I don't need to say why the water come green like this. Oh, it's cucumber inside. Cucumber, yes. And this one? This is a mixture of many things. I have to explain that one. Hey, mixture of many cocoa, many colors. Now, wetin be this one? Okay, this is Chapman, Nigerian Chapman. We call it Nigerian Chapman. So, wetin you do when you take reach this Nigerian Chapman now? Still be like chemical reaction. Shebi na this thing, some girls dey chop this thing, o. Ah, they do. Some girls dey chop am. They say, "Oh, that umbrella is very, very crunchy." So, how you take mix this one now? Okay, this one has, we have, there's one bitters. It's actually bitter. You can't take it alone. Bitters? Yes, bitters. Which bitter? You put Angostura. You go Angostura. Yeah, ngwanu. Una don ever hear Angostura? Una don hear Angostura before? In your lifetimes. They are, people will know. Okay, so you go buy Angostura. Yes, you go buy. Na water abi na powder? No, no, hey, na liquid. I'm not on them now. I don't know now. Ribena, okay. You go put our Ribena. Okay. You go put ice inside. You go put Ribena. You go put Angostura bitter. Some people just like that thing. You get as they smell the flavor. Now that thing dey give Chapman that flavor. So some people like make it plenty, make it smell well. Some people just like make it small. So as you want the aroma, make you reach, you go. Okay. Some people put eight, some people put six. You go put that one. You go come put Fanta, you go come put Sprite. Okay. You mix. So now make am do like this now. One, abeg, then lime and lemon. Abeg, no dey call all this mineral. Now they no pay us for advert. Pour small, make I take, make we see how you take taste. Pour small. This one, can you taste? Wetin, why this one? This one na orange. This one na orange juice. And wetin? I put orange juice inside. I come put small Ribena. Oh. No dey call name. Now they no pay us now. Sorry, sorry, sorry. I come put something wey red. Wey make am mix like that. I come put something like grenadine. Coconut. Ah, ah, you know, you sabi. Yes. Captain get restaurant for Obalende before now. Where is it that place where that filling station wey dey there? The Captain dey sell ogogoro. Yes. Any drink of your choice. All those drivers wey dey travel in the morning, na the Captain dey sell drink for them before they move in the morning. Continue. Okay, this one na my first, very first cocktail wey I make for the first event I go. This blue, I don dey wonder wetin, the story long. Wetin dey always dey this blue. You know say you get one drink that time, blue cocktail. Yeah. No, no, so, no, no be that one. This one na this one you say na wetin be this one? Na orange and that red something. Yeah, that red something with coconut liquor. With coconut liquor. So you get this coconut taste. Wait, coconut liquor. Na ogogoro be liquor. Coconut liquor. Oh, coconut liquor. So you get some coconut. You go taste the coconut. Then this one, nko? This one. This blue one. You say make I no mention. Now I go take tell you wetin I do inside. The blue thing dey inside. I go tell you that one. Omo. I go tell you that one after that. Okay, okay. But this one na my first drink wey I make. This one wey white one. This one, e get one, you know almond. Oh. E get the syrup. Almond. You get the syrup, almond. You know am now. So that one dey inside. Oh, that one wey I no wan call the name. E dey inside. So this our chemical reaction now here. This one, e be like this because Anyway, we go take two or three calls. For those of you wey wan talk to Benita, our phone numbers don dey open now. Make una call to talk to her. Thank you. Ngwa, continue. This one, because say the red, e thick, the sugar dey high pass. That's why it go down. Okay. This one dey up now. The orange juice no get too much sugar, so e go up. If I wan make it be three, sef, I go put, if I put vodka or any vodka, e go dey three layer here. Na because say vodka no dey. And mix something for us now with this, because I see this thing wey dem dey carry shake, kwaka, kwaka, kwaka. Mix am for us, make we drink now, because my, give us small cool. Hey, when I call our phone number down to the TV now, make she mix for us. But so the chop sweet o. I don't know whether you have tasted the chop. Elizabeth, give us small music. Eh? This small chops. Oh, go. Ewo. Hey. Oh, why? All those people for restaurant where they post. Today we go learn how to shake this thing. This one na apple juice o. This one na apple juice. Wetin come be this? This one be that almond wey I tell you, the syrup. Yeah, I don make am already. You go put am. small. Okay, so you dey make alcoholic drink join? Some people dey like am, some people no dey like am. I like am, I like am, I like am. Mix am. This one na coconut liquor again. That one wey it's called ogogoro. Okay. Then small grenadine, only small o. So na apple juice dey here. Leave me. Grenadine. Come collect, come. Come take, come take. Make no be like say we dey treat you bad. We be good. Nidu just dey flex. Go, come go. Yeah, come and take puff puff. No. Come take puff puff. Take one. How many ears you get? Two. Give am two. I take. You want me say I shake am? Hello, Greg from Okota. Good evening. Make e no pour. Shake, shake, shake. Hello. Shake am. Ebere from Okota. Good evening. Good evening, Dejo. I say they show. We dey, my sister, how is you? This style. I dey fine. See your mouth. My sister, what can we do? Thank you. See your big mouth. You no go take am easy. Talk to us, talk to us. We dey hear you. Bad belle, BB. Ebere, good evening. Talk to us now. You dey do BB, bad belle. Talk to you, good evening, oh. Good evening, ma. I'm fine, oh. See your mouth. Try to dey enjoy the thing only. My sister, how we go do now? It's sweet. It's sweet. Hello. She try, she try. We dey hear you. Talk to us. Abeg, give the abeg. Ma, do wetin? How far? I dey. Evening, yo. Hey. Ebere. Fine here. See your fine hair. Hey, thank you so much. Abeg, wanna give me some make I eat. Oya na, if you go fit come here before we close show, come collect. Abeg, abeg, I need to eat my own, abeg. No worry, you go come chop am, no worry, oh. Abis, abeg, oh, you go give me your number, oh. I get my baby birthday party next week. You go see our number for television screen before we close the show. Or you go follow her for Instagram, or follow her for her personal Instagram, or Twitter, or Facebook. You will get her number there, so you can call it. Oh. Just look for Abis, Abis. Abis, ngwani, bye bye. Oh, good night. Just dey swallow spit. Swallow spit as we dey chop am. Austin from Benin. Yes. How is you? Ah, Nedu, I'm fine. Today, I'm a first caller, Nedu. Wait, wait, hold on. First caller. Hold on, hold on. Hey! You did it now. Nedu? Wait, make I give you now. Nedu. I talk, I dey hear you. This is Abis blood. Well done. Nedu. Eh? Next thing when this guy carry come, no finish am. We go try. We go try. We go try. Do like this now, Nedu. Captain. Ma? Captain. Ma? You dey hungry? No. Very hungry. Ah, abeg. Man, no finish that thing. I wanna package for come Benin for us. Is it between 12? I dey, Baba, we dey. Abis. Give us the drink. Abis go come Benin. Come do am for you. He go come Benin, come do am for you. Trust me. Bye bye, Austin. Good night. Follow Abis, follow her, Benita on top Twitter. Instagram. Oh, join. Officer, officer. Okay, yo, I should mix one for you, abi? Hey! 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 Jesus! Hey, Precious, good evening. Hello, good evening. Evening. How you doing, my sister? Fine, thank you. We dey hear you, talk to us. No, but you chop. You guys are really enjoying, oh. My sister, what can we do now? Talent. It's our talent. We like enjoy. It's our talent that God give us. I'm so happy for that young lady there. Benita, they say that they're very happy for you. Thank you. Thank you so much. Bye bye. Sorry, her food sweet. Forget. Hey! You no get anybody wey fit do me like this drink. This pink drink. They don't give your drink a name. Pink lips. Yeah. Oh, sweet girl. Do Ezibit own. Do Ezibit. Make Ezibit come carry. No, make no be like say we dey cheat am. Make Ezibit taste this one first. Ezibit today. Oh, Ezibit, taste. Okay, you go taste the two. Tell us the one wey you think say sweet pass. Which one? Take this one too. It's sweet. Which one sweet pass? Hold on first. Hold on first. Now why you don't finish the drink? Drink small now. nwanne. Eh, nwanne, ka ka ime? Adị m mma, wee donye nke atọgbuo gị. Nne, ime atọgbu, ọ na-asọ mmiri n'afọ. On point. Ọ na-atọ m pieces, nwanne. Her number. I'm telling you. Sai. Hello? Esa? Edu. Ana m anụ gị, nwanne. Yeah, first time caller from Benin. Ngwa, chere, chere, hold on, hold on. AB, you see wetin you don do now? Hello, Eh? Kọrọ m ogele. Ngwa, dị chere, ada akụra n'ime ka m kọrọ gị ọzọ. Let's go. One, two, three, go. Hello, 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 hello. Thank you. Ngwa, bye bye. Andy from London. Good evening. Andy. Andy. Andy Okeke. Andy Mbonapol. Andy. Andy ba. Hello, Andy. Eh? Andy, in it. Hey, we lost Andy. Andy, please call us back. Who dey on the line? Hello, good evening. Oh, Lord. Na Easy Beat drink this. Yes. Which person get that drink? Easy Beat. See, why you? Oh, my God, wait, wait, wait. Wetin? Wetin? Why Easy Beat? Why? Give me. See all the balls wey dey there. Why? See ball wey dey for Easy Beat on. See rubber rubber wey dey Easy Beat. Why una? Ah. Oh, it's finished, abi? No, no, no. Enough. Our own. If you Easy Beat. Ah, what? Now, make I ask you, Benita, Easy Beat, really amazing. Now, usually, when you dey event where they invite you, Okay. how long e take you to put up these things? See your drink. Oh. How long usually dey take you to put up something like this? I dey go early. You go go early for event, so you go calm down, so you no go dey rush, dey hurry. You go tell people dey work say you go put orange for here. You go, and I get dispenser. You go don make them for house. You get some wey you go make from house. You get some wey you go make for events. So you go tell, if na five people dey take, say you go serve this one. No face this one, no. You go serve this one. You go put orange. So you go just tell people wey dey work for you, so everything go align, go dey well. Which one? Which number be the highest number wey you don cater to? Like how many? The highest number of people wey be say you don give the prepared things Maximum and minimum, yeah. Yeah, 600. 600. Wow. 600 is the highest. Ndubisi from Lagos here. Good evening. And the lowest too. Good evening. How you dey, my brother? I dey fine, though. Talk to us, we dey hear you. This is my first time caller. Hey, ngwana. I Easy Beat do for am. My brother, how can we do? How is you? You don't even know you are doing this. You're just going on and on. My brother, kekwe ife a ga-eme, we get Benita, AKA Ebiz, for inside studio. Nah, I love that too. Thank you very much. I come learn that too. You come learn am from her, abi? Hey, I come learn am for her. Ngwana, no wahala. Thank you very much. Hello from Abuja. Good evening. Good evening. How una dey? We dey fine, Cindy. How is your ministry? My ministry don dey go permanent site. Hallelujah. Hallelujah. Somebody. We get Benita, AKA Ebiz, Ebiz. Wait, Benita, I like wetin you dey do, but this one wey you carry better drink dey give Easy Beat. Take am easy o. E no good. I don't know. Wetin concern you with Easy Beat and in drink? In blue drink, in blue diamond. Kathy, you don forget say pastor, lawyer don marry me and Easy Beat. Oh, sorry. Don't be annoyed. No vex, na devil work. Don't be annoyed. Sorry, it's okay. Sorry, Cindy. Hello, ngwa, thank you. You no wan talk now, you dey there o. Easy Beat. They see me talk now. Easy Beat, talk. Okay, good evening. Good evening, love. How are you? In fact, see the voice change. Benita, what's up? Hi, good evening. Don't worry, we are following you up. You're gonna get so many jobs from here. Amen. Cindy, thank you. We are telling you authoritatively, say it is sweet. Very sweet. Very sweet. Very, very sweet. Very, very sweet. I no mind, eh. I no go lie give you. I no mind, eh, make I do party, eh. Make e be say no any other thing go dey. But this thing, stuff, yeah. I see e go sweet well. A lot of people dey waste food usually. Wetin be the challenges wey e be say you face learning this thing and for the job wey you dey do, and also after the challenges, of course, Not be only you dey do this thing. Wetin be that edge wey you feel say you get over over other people? Because competition dey. Okay, I go talk challenge first. But me, I no dey see challenge. Challenge e go make me sit up well, make I do. Na true, na at your age, you too get this kind sense. You get sense too much. If you see challenge, you go say make you sit up. Because the people wey I meet for here, they be big, big people. When I say big, like woman. So they dey see, if they see say small girl, she just dey start. She never do anything. You know, as they dey look startup. So because of that one, I go want make my own different from other people's own. For example, if I get wedding, you no go end. Big man, nobody call you here. Pasu. Huh? One, two, three, four. Four people. Make dem dey take refresh their body before we finish the show. Who bring bass come here? Our throat be like say make e burst. Abeg, Oya, take. Help us. Yeah, they go. Bye bye. Do small. They go now. Go now. Oh, they go now. Wait, wait, make I carry. See the big thing. Wait, see, see, see. Jesus is Lord. But Jesus is Lord. But meat wey big pass you, na you dey carry. This meat, you and your weight of this meat, you don do now, they go now. Now, continue. Wetin I dey talk? If I do wedding for you, for example, if you dey marry, you no go end there. You go still get anniversary. You go go on, I go still say, oh, I am happy wedding anniversary. No, I go make sure that relationship continue. So, okay, they follow. Yes, they follow. Okay. After that, they go come back. How your trip? How you dey? Okay, oh, you go see born. So you go call me. I go make sure I dey for your face. So on that, if you get on that become customer. Exactly. So you go become family member. Now, wrapping up because we dey come up, we don dey come up for inside studio now. For those who wan follow you on top Instagram, for Twitter, or Facebook, how they go take follow you? Phone number, all those things. How they go take range, take follow you? My Instagram, if you want to check my Instagram, my Instagram page is, my Instagram handle is at, just at, AB's Cocktails Chops. The same thing with my Twitter, and then the same Spell the ABs. A B E E S. ABs, ABs. A B E E S. Follow her on top Instagram, Yes, on top Twitter, on top Facebook. Your number, quick, You can call it Abis. Your number, quick, quick. No, it's ABs, so it's not Abis. Number for your business, not your private number. 0813. 0813. 933. 933. 0807. 0807. In case that one no go. 0808. 0808. 107. 107. 1344. 1344. Anyway. Yes. Talk again. Make I talk am again. Oh, yeah, quick. 081. 081. 3933. 3933. 0807. 0807. Second one, 0808. 0808. 107. 107. 1344. 1344. Anyway, double twale. Thank you, ma. Thank you. Abeg, double twale. Abeg, this one, we dey tell all of una when they be say dey there. When una get something inside, una no know wetin una get. Yes. Sit down, reason yourself. Wetin be that thing wey be say you go do? When be say you no go need drag with anybody. Whether dollar go up, e no go up, it's not your business. You go see they make money. You wey go dey go for service, think am. Wetin be that thing wey you go use that 1 year take do? Wey go buy. If una know say una just enjoy the video, they wanna just watch, make una sharply, sharply subscribe to our channel. No dulling.